Subject Brent. Igama lami nginguMike Matyeni ndisuka e-Eastern Cape eKatkade but ixesha elininzi ndichithe apha eCape Town. Ndiphila nentsholongwane kagawulayo ndadiagnoswa ngo-1999 ukuthi ndi-HIV positive. Amona ugqirha wam masitsala i-CD4 count yakho. Okay, sayitsala i-CD4 count. I-CD4 count yam ngazibuya i-result after ndiyozithatha after 6 weeks ndiyothatha i-result zam kwathiwa i-CD4 count yam ngu-123. ndabiyeka i-alcohol but ndigqibelise usela nge-1st kaDisemba. sibethile ke sihamba ndane-2 years ndayeka usela because ndandothukile but i-status sam. Ngonandisasela into yayisenzeka I was a playboy. Ndandisindosela mna andichithwa mna wayesithi cherry nothi ithatha iglasi yam ndihambe ndiyomlala yabo ndithethe naye ndihambe ndiyo-have sex naye without a condom. And then emveni koko ke I think noba ndandala namacherry ayi-3 ngemini a-day phaa kwatshawa because amacherry ayindithanda. And utywala bunayo indima obuyidlalayo kwi-HIV because abantu abaninzi bosuleleka because of utywala because azikho nee-chances zokhondomayiza xa kunxiliwe. Abanye bakayi-understand into ye-condom umaniseke uba ni-have a-sex without a condom nxa ninxilile. Akhona amaxesha amaninzi nifumaniseke uba xa ninxilile andiyuzi i-condom but loo nto leyo and-effecti abanye abantu because kuzokwenye ndilala nomntu endithandana naye bendisazi i-status sakhe nayo positive but ekupheleni kosuku ndizisola uba bendiyenzela ntoni because laa nto ndiyenzileyo xa ulele nomntu without a condom noba u-HIV positive i-girlfriend yakho uyayazi uyam-infect uthatha le yakho i-HIV uyiphindaphinda kule yakho unantsika uphindaphinda la HIV yakhe. That's why ndisithi ndiyayenza education like kwii-taverns abantu endihlala nabo ndibaxelela uba utywala abukho grand yabo bunayo into eyenzayo apha kuthi. Ngama-AIDS ngabanye abantu abaninzi baseliswa kukuba isi-status sabo umntu azixela uba ndi-HIV positive amnye awuthi mandisele ndisifa because sendifile. Abantu bayaziyuza because ngabantu bakwidinayala abantu abenza loo nto usela utywala usithi uselela i-stress. Ndabamamela ugqirha because banyanisile because utywala bukho right. And then into mna endiyekisileyo because i-ARVs njengoba ndizawuqala i-ARVs nje i-ARVs zine-side effects and then ke ngoku kufuneke ndiyazi uba zii-side effects okanye ibhabhalaza ndingathi ibhabhalaza kanti zii-side effects. But ngoku ndiphila nje grand without i-alcohol because andina-problem yotywala but sometimes ndiye ndiyithathe mhlawumbi i-BA1. Igama lam ndinguLungiswa ndihlala eTown 2 kwa-SST. Ndi-HIV positive ndazazi ngo-2002. Okay, emveni koba ndizivile into yoba ndipositive ndaye ndaziva ndine-stress and then emveni koko ndazixelela into yoba andinabo obunye ubomi ngaphandle kwento yoba mandisele. Nyani ndaqhubekeka ngosela ngoba ndandizixelela into yoba izawuba bhetha into yoba ndisela. Ekunxileni kwam bendinawo amaxesha yoba ndibone i-O and then the O ndiyithande so ndihambe nayo ndingabi nalo ixesha losebenzisa ikhondom. Ndizixelela into yoba ndilibele ngekhondom kuba ndinxilile. Si-have sex without i-condom. Igama lami ndinguThembelani uBoyi Fani. Ndaziqala ukuziva kwam uba ne-HIV 2002. uCherry ndandithandana naye so ndandimane ndisiva nje uba i-HIV so ndingayihoyi loo nto leyo uba i-HIV so ndiqonda noba mhlawumbi bayandimonela. Ndasela like ndiqonda ayisuka naxesha labantu kwathini noma ndiyenze qha mandisele
ngekho nto ndiyikhathaleleyo ukutya ndingakuhoyanga ntoni ndingayihoyanga uhlamba ndingahlambi kwauhlamba ndivuka ndihambe ndiyesimukolweni noba ndinamali ndishendele ndinxile ndibe le nto ndifuna uba yiyo. So like bendintonxila thatha intombazana ndihambe ndolala naye without icondom. So ndadibana nalo mntana ndathandana naye kwathi ngondithandana naye ndithi ngosendiqomba ndibawela umxelela okanye ndimxelele uba like ndi-positive ndiphinde ndizinqande mna kwam ndoyika umxelela because sendilele naye. Inditye le nto lena yokuba ndingamxeleli uba ndi-positive. Kwahambeka wathi lona masami sotesta ezibonele testa kuthi ezibonele nyhani yafumaniseka uba si-positive soba yi-2. Like utywala heyi budlala indima erongo kuthi wabini because if uba besingakhange sisele I think like ngisengazityi nee-ARVs like qha sekuntoba besisela because besingacingi into ngento yoba kwathini enye i-HIV into silibale ngayo sisele qha utywala. So ndizawuthi like utywala burongo kumntu opositive. Ugqirha wam undixelele into yoba afunekanga ndisele utywala ndizosela ipila ndizotya ii-ARVs because ii-ARVs azidibani ne-alcohol. Ngoku kunzima kakhulu ndingaseliyo and akho nomntu ondikhowushayo into yoba manyamezele ekuseleni engaselini mandihlale like ndihleli nje like ne-boyfriend yam. Akho mntu utshoyo ndim ozilwelayo ngokwam uba mandingaseli but kunzima akho lula.